M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu ali ndi nthawi yake. Mulungu ali ndi nyengo yake. Ndipo pangatalike, pangafupike, amayankha mmene iye wakondera. Nkutheka mwataya mtima nthawi yayitali, mwalira nthawi yayitali, mwapembedza nthawi yayitali, mwachita ntchito zachifundo nthawi yayitali. Lero mvetserani, Mulungu akumchiritsa munthu amene kwa zaka 38, osati 10, osati 20, osati 30, osati 35. Munthu amene kwa zaka 38 wakhala akuvutika. Lero Mulungu akuyankha pemphero lake. Mwina tonkutheka akuyankha inu ndi ine lero. Ndikulandireni abale ndi alongo pano patiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachiwiri ndipo ndi tsiku la namba 24 pa ulendo wathu wa ku Pasaka. Ndikuti tatsala ndi masiku 16 ndipo lero ndi pa 17 March chaka cha 2026. Pa 17 March ndi tsikuso limene timalemekeza Patrick Woyera. Adachita zazikulu. Tapempherere onse amene adasankha dzina lakuti Patrick kuti alimbikire mchikhulupiriro potsatira nkhoswe yawoyo. Tili nawo pa gulu lathu lino a Monsignor Patrick Thawale amenenso amatilalikira. Mulungu akhale nanu pamene mukudalira uneneri wa Patrick Woyera. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Ezekiel. Tili mmutu wa 47 ndime ya 1 kulekeza 9, kudzawerenganso ndime ya 12. Madzi ankachokera mu tempere la chauta ndi kumatsika ndi kumakometsa zinthu zonse. Ife amene timatapa zinthu chokera mu tempere la chauta tizikometsa miyoyo yathu. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Cecilia Yekonia kuchokera ku Dzundu Catholic Church, St. Kizito Lisungwe Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo salimo yathu, salimo namba 46. Mawu athu amumthenga pabwino ndi monga adalembera Yohane Oyera, mutu wa 5 ndime ya 1 kulekeza 3, kuwerenganso 5 kulekeza 16. Amene akutiwerengera mawu amthenga Woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul Natenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la profeti Ezekieli. Masiku amenewo adabwera nane ku chipata cha ku nyumba ya Mulungu. Ndinaona kasupe akutuluka kunsi kwa chiwundo cholowera ku nyumba ya Mulungu chakumvuma, poti nyumbayo inali yoyang'ana kumvuma. Kunkayenda madzi kunsi kwa chipupa chakumwera cha nyumba ya Mulungu, chakumwera kwa guwa. Adanditulutsira pa chipata chakumpoto, nazungulira nane panja pake mpaka ku chipata chakunja choyang'ana kumvuma. Ndipo ndidaona madzi akutuluka chakumwera kwa chipata. Munthuyo adapita chakumvuma ali ndi choyesera m'manja mwake, nayesa mamita 500. Kenaka adandiwuza kuti ndilowe m'madzimo. Madziwo adandilekeza mkakolo. Adayesanso mamita 500, nandilowetsanso m'madzi muja, ndipo madziwo adandilekeza mchiuno. Adayesanso mamita 500, ndipo madzi adasanduka mtsinje ndithu, ine osatha kuwoloka, poti madziwo adakwera anali ozama kwambiri olira kusambira powoloka. Apo adandiwuza kuti, iwe mwana wa munthu, wazionatu zimenezi ati? Atatero adandibwezera ku gombe la mtsinjewo. Titafika ku gombeko,
Ndidaona mitengo yambiri pambali iliyonse ya gombelo. Tsono munthuyo adandiwuza kuti madzi amenewa akupita ku chigawo chakumvuma cha dziko kutsikira ku chigwa cha Araba. Potsiriza pake akakathira nyanja yakufa imene madzi ake ali oyipa, madziwo adzakoma. Kumene mtsinjewo ukuyenda, cholengedwa chilichonse chidzakhala ndi moyo, nsombanso zidzachuluka. Pakuti madzi amenewa amapita kumeneko kuti akometse madzi anzake. Ndipo kulikonse kumene mtsinjewo ukuyenda, zonse zidzakhala ndi moyo. Pambali pa mtsinjewo, pa gombe lililonse, padzakhala mitengo yobereka zipatso za mtundu uliwonse. Masamba ake sadzafota, ndipo zipatso zake zidzakhala zosalekeza. Izidzabereka mwezi uliwonse, chifukwa madzi ake ndi ochokera ku Nyumba ya Mulungu. Zipatso zake anthu azidzadya, ndipo masamba ake azidzachita mankhwala. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Salimo yathu, Salimo namba 46, chilimbi chake tikuti, chauta wamphamvu zonse ali nafe, Mulungu wa Yakobe ndiye kothawira kwathu. Ndalama zingachuluke, umphawi ungakhalepo, chakudya tingakhale nacho, zosowa zingachuluke, tonsefe tikumbukire kuti tikayenda ndi chauta timapepukidwa. Ndipo Mulungu ndiye kothawira kwathu, ndiye mphamvu zathu, alokonzekeratu kutithandiza pa nthawi ya mavuto. N'chifukwa chake sitidzaopa, ngakhale dziko lapansi lisinthike, ngakhale mapiri agwe pakati pa nyanja zozama. Chauta wamphamvu zonse ali nafe, Mulungu wa Yakobe ndiye kothawira kwathu. Koma kuli mtsinje umene mifuleni yake imasangalatsa anthu a mu mzinda wa Mulungu, malo oyera okhalamo wamphamvu zonse. Mulungu ali mkati mwa mzindawo, sudzawonongeka konse. Mulungu adzawuthandiza dzuwa lisanatuluke. Chauta wamphamvu zonse ali nafe, Mulungu wa Yakobe ndiye kothawira kwathu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Yohane oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo kunali chikondwerero cha chipembedzo cha Ayuda, ndipo Yesu adapitako ku Yerusalemu. Kumeneko kunali dziwe, dzina lake pa Chiyuda ndi Betesida. Dziweli lili pafupi ndi chipata cha Nkhosa, ndipo lozingidwa ndi makonde asanu. M'makondemo munkagona anthu ambiri odwala, akhungu, opunduka miyendo ndi opuwala ziwalo. Iwowa ankadikira madzi kuti agwedezeke. Pakati pa anthu odwalawo panali wina amene ankadwala zaka 38. Yesu adamuona aligone nadziwa kuti adadwala nthawi yayitali. Tsono adamufunsa kuti, kodi ukufuna kuchira? Odwalayo adati, Ambuye, ndilibe munthu wondilowetsa m'dziwemu madzi akavundulidwa. Ndikati ndilowe, wina walowa kale. Yesu adamulamula kuti, dzuka, tenga mphasa yako, yamba kuyenda. Pompo munthuyo adachiradi, nanyamula mphasa yake nkuyamba kuyenda. Tsikulo linali la Sabata. Choncho Ayuda adawuza munthu amene adachirayo kuti, lero mpa Sabata, malamulo athu sakulola kunyamula mphasa yako. Koma iye adati, amene wandichiritsa ndiye wandiwuza kuti, nyamula mphasa yako yenda. Iwo adamufunsa kuti, munthuyo ndani amene wakuwuza kuti unyamule mphasa yako yende? Ochirayo sadamdziwe, popeza kuti Yesu anali atalowerera mkati mwa anthu ambiri amene anali pamenepo. Pambuyo pake Yesu adampeza ochira uja m'nyumba ya Mulungu, namuwuza kuti, ona wachira tsopano,
usakachimwenso kuti chingakugwere choposa china kuposa pamenepa. Munthuyo adapita nakauza Ayuda kuti Yesu ndiye wamchiritsa, popeza kuti linali tsiku la Sabata pamene adachita zimenezi. Ayuda adayamba kumvutitsa. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale, mawu athu a tsiku la lero ndi mawu otonthoza, ndi mawu ochiritsa, ndi mawu opatsa mtendere, ndi mawu opatsa chilimbikitso. Kuchiritsidwa kwa mzibambo uyu kudziwe la ku Betsaida. Koma tisanafike kumeneko, tateni tione maphunziro awiri m'mawu yamba. Akuti mneneri Ezekieli adaona madzi akuchokera mkatikati mwa tempire, ndipo amatsikirira kumapita m'musi, ndipo zonse zimene madzi amene amachokera mu tempire la chauta, ndikukhulupirira kuti mwamvetsetsa mawu yambaji, akuti zimayeretsedwa, zimachiritsidwa. Ndimaganiza kuti tilingalire zinthu ziwiri zimene zikuchitika m'mawu yamba. Poyambirira akuti mmene Ezekieli amayang'ana zimene zikuchitika m'nyumba ya chauta, akuti poyamba madzi aja ankalekeza mwakakolo, ndikuti miyendo mu mzalamu musimu. Kenaka madzi aja akuti amalekeza m'maundo. Atataona zimene zadamuza kuti pita ukayezenso. Atakayeza kachitatu madzi aja amalekeza mchiuno. Atapita kachinayi madzi aja amalekeza m'khosi. Mukuonapo chani? Madzi amenewa kumapeto kwa zonse adasanduka mtsinje. Komatu si mtsinje umene udangobwera kuti balambanda mtsinje wafikayi. It was a gradual process. Chimene chocho tichigwiritsitsa abale, kunena kuti Mulungu akamachita zazikulu m'moyo mwathu amayamba step by step, step by step. Mona kuti ambiri mwa ife moyo wathu wakuuzimu ngakhale wakuthupi. Tiyambire moyo wakuuzimu kumene. Ndunena kuti lero ndi tsiku la namba 24 mu nyengo ya Lenti. Mona kuti ambiri tidayamba ulendo uja tsiku la phulusa, timafuna tsiku lomwelo tisale, tipunguze, tichite ntchito zachifundo. Mwina pofika masiku awiri atatu tidapeza kuti tidalephera, tidagwa mbuyo. Take it easy, step by step. Ngakhale mwana kumene timanena wayimirira dada mwezi omwe wadzayenda, wankuja athamanga, step by step. Inu katangobadwa kamwana, lero basi nkupeza kuti kayamba kuyenda, kakupezani mudya sima, nkunyamula chifupa, nkuchiphwanya nkukukuta. Ndikupeta ambiri tithawa, timati malodza, ena amati mwiko. Koma amayenda mwana step by step. Chimodzimodzi mmoyo wathu auzimu wakuthupi. Inu achinyamata, osati lero mwachoka ku university, tsiku lomwero mugule ploti, tsiku lomwero mwezi omwewo, chaka chomwecho mumange nyumba, chaka chomwecho. Mumaona amabwana amene ayenda njira zolungama. Pang'ono akhalapo mmakwalalamo, kanyumba kamene basi bedsitter komweko, choncho moyo nkumapitirira. Kena kayamba apeza ploti, masiku nkumapita, zaka nkumapita, mwina ambiri kumamaliza nyumba, pensioniso nkumafika. Koma tikangofuna zinthu zachidule, paja chidule chimadula mwendo. So choyamba ndi chimenecho, we should accept gradualism in our life. Chachiwiri akuti madzi amenewa amakometsa zonse zimene amakumana nazo. Ino ndine zimene tizikumana nazo ife amene timatapa zabwino ochokera ntempire ya Ambuye, paguwa la Ambuye, tizizikometsa, tizizipangitsa kukhala zabwino. Tibwere mu uthenga wabwino. Ndikuchita mantha chifukwa chonena kuti uthenga ukakhala wamphamvu kwambiri, we may risk osatengapo ndi chimodzi chomwe. Komabe ndiyesetsa maphunziro awiri atatu anayi. Choyambirira akuti munthu ameneyo adadwala nthawi yayitali, 38 years. Ndipo amasirira, akabwera madzi nkuvundula, ati njero wa Ambuye amatakasa amavundula madzi. Akati akalowe amapeza kuti ena alowa kale basi. Chaka choyamba, zaka 10, zaka 50, zaka 30, mpaka zaka 38. Amasirira, ena akamachira. Zaka nkumapita, iye nkumasirira. Abale, pamene mulipo, ena amasirira, tizithokoza. Ndidachita chidwi ndidapita kwina kwake, kwapeza abambo achikulire, akusoka sapa, osatiso kusoka, akulumikiza silipasi yoti idabowoka kumbuyoku, akulumikiza ndi mawaya. Wina, akuti afuna sapato ya dzina yodziwika, Jordan. Siku lako akusirira. Koma zimene tili nazo pa nthawi ina yake, tizithokoza kaye tisanafune nkupanga aspire zambiri. Amasirira munthuyo.
anthu ntchito imene muli nayo akusirira, utumiki umene muli nawo akusirira, banja limene muli nayo akusirira, ana amene muli nawo akusirira, ntchito imene muli nayo, business imene muli nayo, moyo umene muli nawo. Aliko to anthu ena ali ndi chilichonse, not chilichonse azi chilichonse, koma pa standard yathu mmene timaonera zinthu, ali ndi nyumba, ali ndi maploti, ku banki kwawo ndalama sinkhani, koma amangokhalira mchipatala moyo wawo wonse. Moti zipatala zonse adazidziwa kuti kuli wadi chakuti, kuli wadi chakuti. Ife amene tikulakalaka zina sitimathokoza chifukwa cha moyo umene tili nawo. Ineyo ngati wansembe ali ku nyamata wina wake usana ndi usiku amampempha Ambuye kuti chonda Ambuye mudzandipatse unsembe okha. Pamene tilipo ena amasirira. Chachiwiri, Ambuyeso adamfunsa kuti kodi iwe umafuna utachira? Muone yankho la mkuluyo. It was a simple question. Umafuna utachira? Obviously akananena kuti inde, kapena hayi ngati amafuna Mulungu wathu ndi waufulu, koma tamuva ndi mmene akuyankhira. Hayi netu ndimati wina akatakasama iwe umafuna utachira. Nthawi zina timapanga complicate. Zinthu zonse nero zipanga complicate. Timakakamula, timatalikitsa zinthu za straightforward. Tipange chitukuko. Koma mukuona nkhani zimakambidwa, zitere maprotoko ambirimbiri, tipange chakuti. Ngati dziko kumene timafuna titachira. Mwina malo moti tiliyankhe funso limeneli, timamuuza kaya Ambuye, hayi ifeyo koma otilamulira pakali pano, anthu amtundu wathu aja sitikuwafuna, akabwera uyu si mtundu wathu. Timachedwa kaye ndi zina zambiri. Ukufuna utachira. Tiyeni tiphunzire kuchita zinthu mwachindunji. Kenaka mkatikati mwa yankholo mwinanso muli kantima kopanga resign kuti umafuna utachira. Ndichirabwa oti palibe ondilowetsa, ndichirabwa oti palibe onditengera m'madzi, ndichirabwa, meaning adavomera kuti moyo zikhala choncho basi. Tilipo ena umafuna utachira, tidavomera kuti ine sindingathe usintha, zaka zonse 38 palibe amandilowetsa m'madzi, so ine moyo wanga ndi choncho, ine sindingasinthe. Uchida kwawo Ambuye akufunsa umafuna utasiya mowa, ndi m'malo mongo yankha kuti inde. Mwina tiona ineyo zakuti tisavomere kukhala ndi resignation attitude kuti basi ineyo ndi mmene ndilili. Anthu amati ineyo sindingatheke, anthu amanena kuti business sindingakwaniritse, anthu amanena kuti ineyo banja langa sizingathekenso kukhala ndi mtendere, anthu amanena kuti munsembe sindingathe kusintha. Tiyeni Mulungu akatifunsa kuti timafuna kuchira, muja ndimanenera grace builds on nature, tizivomereza nkumachita mbali yathu. Nsabata iyo ndikuja tinaona Ambuyeso anamuuza Mose kuti tenga ndodo menya madzi, do something ine ndikhala patsogolo. Pamene Ambuyeso akumfunsa kuti umafuna utachira, iyeyo anavomera, ndipo ngakhale munali mwa nzimba itso Ambuyeso anamuuza kuti nyamula mphasa yako wachira. Chachiwiri ndi chimenecho. Chachitatu, Mulungu akutionetsa lero chimenecho ndiye chititonthoze chitilimbitse mtima. Munthu kuti achire kudziwiri amenera kuti anyamulidwe, madzi avundulidwe, munthu anyamulidwe, akayikidwe m'madzi, abweretsedwe, ndipo amenera kuti zimenezo zichitike pa masiku onse kupatula tsiku la Mulungu. Usonyeza kuti tsiku la Mulungu sizimenera kuti zimenezo zichitike. Koma tamaona ni Mulungu wathu alibe ma protocols, Mulungu wathu alibe kuti ya formula yochitira zinthu ndi ayi. Anangomuuza kuti iwe umafuna utachira, chira. Sana mulowetse m'madzi, sana dikire kuti kuche akamulowetse mawa ayi. Meaning pamene tikufuna kuti Mulungu akhale mbali yathu, amakhala kale mbali yathu. Pamene tikufuna kuti ticheze ndi Mulungu, tisadikire ma protocols. Zimene mpingo umatipatsa, tipite ku church tikapemphere ndi anzathu ndi zabwino, koma prayer is not only communal prayer. Kuliso imene imakhala individual prayer. Inuyo pano kamuli kudimba, muli mbasi, mukugona, kamuli kuti mutha kukumana naye Mulungu. Mulungu wathu alibe ma protocols. Chachinayi, ndanena kuti ndi zambiri titha kupezeka kuti palibenso china chimene tatola tikapanda kuzitenga bwino. Kenaka tikuona tsopano kuti munthu uyu atamchiritsa, Ambuyesu akumpanga command, akumulamula chinthu chimodzi. Samala kuti choyipa chingakakugwere utakachimwaso. Situdzoti zidamthera bwanji. Koma the negative side ya munthu iyi,
mukuona kuti adakamulula Ambuye Yesu, adampanga betray Ambuye Yesu, kunena kuti ayi atakakuma iwe wakuchiritsa ndani? Sindikudziwa. Kenaka adakumana ndi Ambuye Yesu mtempere, iye adangochoka mmene paja nkumakafalitsa, ndi Yesu wandichitira zimenezi. Choncho mwamva kumapeto kwa mthengapo akunena kuti ndipo adayamba kumusaka Ambuye Yesu chifukwa cha chimenecho kuti amuphe. Zotanthauza kuti chani? Nthawi zina amene amatichitira zabwino timapanga betray, atha kubwera ena kudzatinong'oneza pakampani pano pochitika zakuti abwana, ife mmalo moti tateteza amene aja nkuwasungira chisisi ndi ulemu wawo, timakafalitsa ndamva kwa uja, anthu onse nkumuukira munthu uja, nkuoneka oyipa ndiye. Mulungu amene timamuukira timampanga betray, namampempha akatipatsa zimene tikusowa basi timamuyiwala, natichiritsa akatichiritsa timamuyiwala, napempha usembe akatipatsa usembe namuyiwala, timampanga betray mwa njira zosiyanasiyana. Lero yakwana nthawi yoti ndidzifunse kuti Mulungu akandichitira zabwino ndimambwezera motani? Pita usakachimwenso, kuopa kuti choyipa chingadzakugwere kuposa pamenepa. Potsirizira ndikukhulupirira kuti aliyense ayankhe payekha nchifukwa chani Ambuye Yesu adamuwuza kuti anyamule mphasa yake. Zonse zachitika, amuchiritsa, nchifukwa chani Ambuye Yesu adamuwuza kuti nyamula mphasa yako. Mumtima mwanumo pamene mukusinkhasinkha uthenga wa tsiku la lero, mundipatse mayankho atatu. Nchifukwa chani Ambuye Yesu adamuwuza kuti anyamule mphasa yake? M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tata wanu olemera, onyesa kunyama.